Dir Dammen an Dir Hären, gudde Moien, gudde Mëtteg, gudden Owend vu Stroossbuerg, jee nodeem wéini datt Der dat hei kuckt. Mir stinn eng leschte Kéier hei zu 3 CSV-Deputéierte virun där Kamera, un déi mer eis elo gewinnt haten am Verlaf vun de leschte Joren. Et ass déi lescht Sessioun vun dëser Legislatur. An e puer Woche wiele mer dat neit Europäescht Parlament. A mat deem Geschéck ronne mer elo an dëser Dräierkonfiguratioun dës Legislatur of. Fir de Fall, wou Der Iech d'Fro géift stellen, wat déi giel Blumm hei soll, dat ass d'Erënnerung un den Opstand am Warschauer Ghetto 1943, den 19 Abrëll. Déi Woch hei kënnt no un den 19 Abrëll erun a mir erënneren eis zesummen un d'Tragik vun deene Leit deemools a wëllen eigentlech mat dem Droe vun dëser Blumm bewierken, datt mer eis alleguerten zesumme bewosst sënn a bleiwen, datt esou eppes ni méi ze passéieren huet. Wat awer och net méi passéiert, an engem ganz anere Regëster, dat ass, datt de Georges Bach nees Plaz hëlt op engem Stull am Europäesche Parlament. Hien ass bei deenen, esou wéi ech och, déi net méi untrieden bei der Wahl de 26. Mee. Georges, wéi erliefs de dat? Wéi ech dat erliewen de Moment, dat ass mat engem, wéi d'Fransouse soen, un petit pincement au cœur. Dat ass ganz kloer. Wahrscheinlech kënnt d'Reaktioun och nach e bësse méi spéit. Dat heescht, dat wäert engem onbedéngt feelen. Awer déi perséinlech Kontakter, déi een hei geknüpft huet iwwer sämtlech Grenzen eraus, déi ganz vill Kollegialitéit, déi een hei empfonnt huet, awer och natierlech déi Vielfalt vun interessante Sujeten, wat ech mer virun 10 Joer absolut net erwaart hat, datt dat esou ëmfangräich ass, esou vielfälteg ass, an dat ass jo am Fong dat och, wat Europa esou interessant an esou spannend mécht, dat si Saachen, déi mer mat Sécherheet wäerte feelen. Ech wäert, ech wäert méi Zäit kréie fir mech, wat, wat am Fong och den Ursprung war vu menger Décisioun. Ech hu mer et net einfach gemaach, ech hu mer eng Partie Méint, virun enger Partie Méint hunn ech mer dat duerch de Kapp goe gelooss. Ech kommen an e gewëssen Alter, et ass ee méi ufälleg. Et sinn och politesch Felder, déi ee muss beschaffen oder beackeren, wéi eis däitsch Kollege soen, déi an eng Richtung ginn. Jo, dat heescht, mir schwätzen hei, wann ech mäin Alter elo kucken, mat de Kollegen, mir schwätzen nach ganz vill aus Erfahrung, dat heescht Erfahrungswäerter, déi ee mat erabruecht huet, déi ee mat heihinner bruecht huet. A wann een da mat jonken Diskussiounen, mat jonke Kollegen diskutéiert, Diskussiounen féiert, dann ass dat ganz oft esou, datt se och nach ganz interesséiert nolauschteren, datt se awer soen, jo, mee dat war zu denger Zäit. An dat ass eben esou e bëssen och, datt ee seet, okay, meng Zäit fänkt un am politesche Liewe lues a lues net méi esou wichteg ze sinn, d'Experienz jo, mee esou jonk Leit, wou ech dann op de Christophe kucken, natierlech och op dech Fränk, du bass och nach net bei deenen, déi elo aus deem Grond ophalen, du häls aus engem anere Grond op. Bon, et sinn déi klassesch Fro, wat een hei bewierkt huet, do kënne mer nach vläicht e puer Wuert driwwer verléieren, mee et bewierkt een eppes, och zu 6 Lëtzebuerger bewierkt ee ganz vill, wann een a sengen eenzelne Kommissiounen virun allem mol seng Dossiere kennt. An dat ass eppes, wat haut jo immens rar ass, dat meescht, déi meescht twittere jo eppes eraus, ouni mol hiren Dossier ze kennen, einfach nëmmen aus enger Reunioun. Dat geet mengen ech esouguer besser, wann een den Dossier net kennt. Jo, dann ass ee vu kenger Sachkenntnis getrübt an da kann een drop lasschéissen. Mee dat war net mäin, meng Approche. Ech hu léiwer mäin Dossier kannt, ech hu mer Argumenter zesummegesammelt, fir Diskussiounen ze féieren, fir Négociatiounen ze féieren. An déi Politik, muss ech soen, fänkt un e bëssen ënnert d'Rieder ze kommen. An dofir, wéi gesot, jonk Leit wéi Dir, déi dat awer nach um Liewen halen. Jo, eenzelner aus anere Grënn net. Voilà, aus dengem Fall ass dat e bëssen anescht gekuckt. Ech hunn och elo 10 Jahre no, mir sinn zesumme gewielt ginn, 10 Jahre ass dat hier schonn, dat ass schonn eigentlech awer iergendwou laang. Mee mir waren awer och schonn 99 zesummen an enger Wahlcampagne fir d'Stad Lëtzebuerg. 2005. 99, jo, ech hu mer geduet, dat wär schonn 20 Joer. 2005 war et, du waars 99 vläicht an der Stad schonn derbäi, mee do war ech nach zu Dikrech. Ok, ok. Awer och net gewielt gi, vun dohier mécht keen immensen Ënnerscheed. Ech wollt dech awer elo net vum Thema ofbréngen, well d'Thema ass jo am Fong hei. Jo, nee, dat ass, dat ass wuel esou. An dat war och, dat war och, muss ech soen, eng, eng, eng interessant Zäit. Aus deene Grënn, déi s du genannt hues, well, well dat, well dat richteg ass. Du beweegs dech hei an engem, an engem politeschen Ëmfeld, wat, Wat ech eigentlech och enger Rei vu lëtzebuergesche Kollege géif méi am Kontakt wënschen, well déi national Parlamentarier, och e Minister, deen dat hei ni kannt huet, sech awer eigentlech an engem nationalen, quasi ofgeschottete Kader beweegt, wou e just par rapport zu senge Medie raisonnéiert, par rapport zu sengen Uertschafte raisonnéiert, par rapport zu sengen Transportweeër raisonnéiert. An dat, an dat, an dat ganzt Bild vun deem Kontinent, deen eigentlech awer politesch sech artikuléiert, dat kritt een eigentlech nëmmen hei. An dat ass eng, an dat ass eng héichgradig interessant Erfahrung, déi, déi ech, déi ech, déi ech net wéilt mëssen. Allerdéngs, wouer ass a wouer bleift. Ech hunn ëmmer gesot, no 10 Jar soll een eppes anescht maachen. Dat maachen ech dann elo och. An duerfir muss jo dann een iwwreg bleiwen. Christophe, du hues dat, du hues dat Mandat vum Viviane Reding iwwerholl leschte September. Du hues vu mir am Januar, nodeem ech Parteipresident gouf, d'Delegatiounspresidence iwwerholl a mëss dat exzellent. Wat hues de nach op der Lee bis zu de Wahlen? Fir d'éischt wollt ech Iech zweemol och mol ganz häerzlech Merci soe fir déi gutt Ënnerstëtzung, déi Dir mir vun direkt vun Ufank un hei am Parlament och ginn huet an och déi Verantwortung, déi Der mer iwwerdroen huet. Ech mengen, dat ass, dat ass ganz wichteg an enger Equipe, an enger klenger Equipe, wéi mir se sinn. An ech war deemools, wéi Dir gewielt sidd, war ech jo och schonn hei, war beim Astrid. Dat heescht, mir kennen eis och scho laang an hunn dofir an der Equipe och gutt zesummegeschafft. Voilà, ech sinn elo réischt knapps 9 Méint hei derbäi als Deputéierten, mee trotzdem hu mer schonn an engem ganz villen Dossieren kënne mat ugräifen, Handelsofkomme mat Japan, mee awer och an der Ëmweltkommissioun, den Eeweeplastik hu mer eng Direktiv hei duerchgeboxt. An ech sinn elo och säit leschter Woch sinn ech och de Rapporter vum Parlament op der Drénkwaasserdirektiv. Do hat ech och ganz vill Amendementer erabruecht, mee eise franséische Kolleeg, de Michel Dantin, Deen ass Buergermeeschter vu Chambéry an dee kënnt och net. Deem geet et wéi eis. Deem geet et wéi Iech. An well ech ebe gutt mat him zesummegeschafft hat, huet hien och gefrot, fir datt ech den Dossier explizit kéint, sollt iwwerhuelen. Dat hu mer elo lescht Woch formaliséiert. An dat heescht, falls ech da elo erëmgewielt ginn, wäert ech deen do Dossier an d'Verhandlunge mam Ministerrot, an den Trilogverhandlungen am Juli wahrscheinlech mat der finnischer Présidence kënnen ophuelen. Dat ass e wichtegen Dossier, well D'Qualitéit vun eisem Drénkwaasser ass e wichtege Faktor an och den Accès zum Drénkwaasser, well déi hei Initiativ kënnt jo eigentlech dovun, déi éischt europäesch Biergerinitiativ, déi méi wéi eng Millioun, am Ganze war et 1,8 Milliounen Ënnerschrëfte kritt hott. Dorops huet d'Kommissioun reagéiert, fir justement och den Accès zum Waasser, well Bal 20 Prozent vun den Europäer hunn nach ëmmer keen Accès op proppert Drénkwaasser. Et sollt een dat net fir méiglech halen. Sollt een et net fir méiglech halen, mee et ass e Fakt. Dat heescht, op deem, op deem Volet gëtt geschafft. An da fir deen, deen aneren ass awer och de qualitative Volet, well wa mer d'Quali-, also d'Vertrauen an d'Drénkwaasser erhéije bei de Leit, musse se manner Fläsche Waasser kafen u sech. Dat ass éischtens gutt fir hire Réck, da musse se d'Waasser net méi schleefen. Zweetens ass et awer och gutt fir d'Ëmwelt, well déi Plastiksfläschen, déi net méi muss gebraucht ginn. Et ass drëttens gutt fir hire Portmonni, well do spuert ee massiv Suen, wann een d'Drénkwaasser aus dem Krunn hëlt. Fir de Verglach ze zéien, Eng Fläsch Vittel, déi Der zum Beispill kaaft, kritt Der 700 Liter fir dee selwechte Präis heem geliwwert an musst net méi d'Trap eropschleefen. Ech mengen, ech mengen, dat ass eppes ganz Wichteges an do ass en Dossier, wou mer ze verschidde Memberstaaten, déi do natierlech bëssen divergent Vuen hunn an mee mär sinn awer do confiant am Conseil virun ze kommen. Vläicht just ee Wuert, well de Christophe elo d'Stéchwuert am Fong ginn huet vun den Assistenten. Dat heescht, hien huet jo am Fong déi Entwécklung gemaach. Mir hunn en kennegeléiert beim Assistent vum Astrid. Ech war och Assistent. Du waars och Assistent. Viru laanger Zäit, stellen ech grad fest. Dat ass eppes, wat d'Leit dobaussen am Fong vläicht net esou matkréien. Dat heescht, den Deputéierte steet ëmmer esou e bëssen am Rampenlicht, soen ech elo mol. Mee wat do am Background geschitt, wéi déi Leit fir eis schaffen, dat ass fir mech eng immens Hëllef gewiescht dès le départ an ech menge fir jiddweree vun eis. An déi, datt déi enger, Leit mengen ëmmer, okay, déi organiséieren de Büro, alles wat Sekretariat ass, och nach déi Visitten, déi mer hei maachen, mee do, do, do ass jo eng politesch Aarbecht hannendrun, déi esou vielfälteg ass vun, vun Etüde, vun hei an do Analysen, Statistiken kucken an eis, eis am Fong en Zoubréngerdéngscht leeschten, deen enorm ass. An ech mengen, dat ass eng gutt Plaz, fir dat och emol eng Kéier, fir dat och emol eng Kéier ze ernimmen. Dat ass d'ailleurs och eppes, wat zu Lëtzebuerg an der Chamber eigentlech e bësse feelt, géif ech elo mol soen. Dat ass eng Saach, fir déi mer jo ugefaangen hunn, och als Partei eis anzesetzen, well mer realiséieren, datt och de Fonctionnement vun der Lëtzebuerger Chamber als modernt Parlament am 21. Jahrhonnert net méi esou ka sënn, wéi dat an deene leschte Joerzéngte laang Zäit war. A wou och den eenzelnen Deputéierten eigentlech misst e Mënsch u senger Säit hunn, deen dat mécht, wat eis Assistente fir eis maachen. E richtege politeschen Assistent. E politesche Back-Office an eng Hëllef bei all deem, wat ee politesch ze maachen huet. Egal wéi ee sech ustrengt, et kann een net alles selwer redigéieren, et kann een net alles selwer zesummestellen, et kann een net alles selwer schreiwen. An et géif, an et géif, an et géif der Demokratie zu Lëtzebuerg gutt dinn, wa mer an där, wa mer an där doer, wa mer an där doer Fuerderung weiderkéimen. Ech mengen awer, datt do och aner. Parteien, aner Fraktiounen där selwechter Meenung mëttlerweil sënn, soudatt ech hoffen, datt mer do virukommen. Eppes, wat ech just nach ganz kuerz, wat ech virdru vergiess hat, dat, wat mech och immens impressionéiert huet oder geprägt huet, dat ass, wann een hei erakënnt, mir hu jo eng Panoplie vu Beruffer hei, vu Qualifikatiounen. Dat heescht, hei ginn et Polizisten, et gi Baueren, et ginn Eisebunner, et ginn Syndikalisten, et gëtt, Et muss een net Jurist sinn oder Ekonomist sinn, fir hei eng Roll ze spillen. Et kann een, et spillt een och eng wichteg Roll, mee och déi aner Acteure ginn awer eescht geholl. An dat ass am Fong och gutt ze ernimmen. An ech mengen, an där Hinsicht och, esouguer wann een eng Kéier Minister war an iergendengem Land, soen ech elo mol, kënnt een hei eran an et ass een awer ee vun 751 a muss een och hei säi Match maachen. Et ass da jo och heiansdo, datt Ministeren oder fréier Kommissären, déi heihinner kommen, mengen heiansdo d'Welt géif hinnen zu Féiss leien, mee hei muss een awer trotzdem seng Aarbecht maachen. An dann op eemol feststellen, datt dat esou einfach guer net geet. Du hues de Polizist ernimmt an de fréiere Minister, en ale Kolleg, deen och, mengen ech, ophält, den dänesche Member vun der EVP-Fraktioun, war Vizepremier a Polizist, Geléierten. Also voilà, mir fannen all Mënsch do erëm. Jo, Dir Dammen, Dir Hären, elo së mer dann also um Enn vun eiser gemeinsamer Zäit hei ukomm. Dat soll een éischter liicht huele wéi net, dofir maache mer dat och. De Christophe, deem géif ech wënschen, datt e virufiert. Déi aner Kandidaten op der CSV-Lëscht och. Duerfir géif ech nawell net ongären ophalen, andeem ech géif soen, Wielt de Christophe Hansen, wielt d'Isabel Wiseler, wielt de Stefano D'Agostino, wielt d'Liane Felten, wielt d'Martine Kemp, wielt de Romain Osweiler. Si all verdéngen dat selwecht Vertrauen, wat mir genoss hunn, de Georges an ech, duerno de Christophe mat, d'Viviane virdrun, an dëser, an dëser Legislatur. Mir hu versicht, Äert Vertrauen net z'enttäuschen. Si alle, alle 6, déi fir csv bei den nächste Wahlen untrieden, wëllen dat selwecht Vertraue kréien a wäerten och mat hire beschte Mëttele versichen, et net z'enttäuschen. Sur ce, dat war et fir dës Legislatur. Äddi a Merci. Merci och. Merci.